Cijela sam vani, ima to je sranje. Ja sam mačka, ne bolan jagnje. Otvori ta vrata, neću da te grebem. Mislim, stvarno nema smisla da mi repo zebe. Jel ovo što ti je izgrebana snaja? Mislim, ja sam samo mačak, a ne aždaja. Gledaju me ljudi, misle bolan, da ti prosim. Čak u dvorištu smiju mi se i kokoši. Ali kad tad ovo će ti dojaditi i kuće ću se kad tad ograbiti, kad tad će ti ovo dosaditi jer ću dernjavu uporno praviti, zna da sam čist i bez buha. Ogrebo snaju jer brani se od muha. Debon, zar možeš ovako da me gledaš, kažeš bit ću ovdje od njega. Doći će tren kad pustit ćeš me ipak, onda ću ja postat mačak opak. Izaćeš još malo da te prođe ludilo, zaključam me vani i nije ti to fol. Sad ti je važniji unutra na kjer, a ja da sam zakaznu vani stvarno nije fair. Doće taj tren, pustit ti mene, za ovo ukraću ti pile izredne. Ajde budi čovjek, pa vrata otvori. Realno oboje će ova dreka da smori. Stvarno dosta i neću više ovaj izgled, otvore vrata da uletim ko komet.